Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo iti panang sugsug da ele ken ben ken ni Mara. Nagbaligi nga rod ni Mara anang ipamuspusan, iti panagkuros ti dalanda ken ni Tom. Kat iti agangay, inaram ni Tom ni Mara, kat idinadanon ti kalaysada, may sa ni Ana kadagiti abay. Idinto ta ni Lisa ti maid of honor. Iti simbaan apakaangayan ti kalaysa, madanagan dagiti addayjay, tawan paylaeng ti bride. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas na pauluan. Supapak, ti dakas akababalin. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kitaan ti sumungat. Tinsamat lugan dagiti bride kan maid of honor dayjay. Wansa, ada nga min arkos na asabong jay sango ti lugan. Rumardan. Ang anya nga iti itsura jay maid of honor. Kunamat lano alien. Asino tinang make-up kan nangayos iti buok na. Apayakas jay. Agsursurun samot amang kopyor iti buok. Apayakas jay tinaramid na. Anya ka dito kat katawaan nyo. Ha? Kuha, kita ang tigayim mo asumungad. Apayakas jay ti itsura na. Anyan, tikas jay anamayan na. Isang ti pagkakatawaan dagiti tao. Apay nga kakatawa ti tao. Anya ka dito inaramid mo di tabuok mo. Diyak magustuhan ti inaramid ti ng kopyor. Iso a pinabaliwag. Di ma din. Ipapaliw ko manan. At damot a maladaw kami. Iso akastan ti nagbanagan na. Sana na maitarimaan. Adoon na yung hairspray na, iso akasta. Maladawak mo't una, inugulgulak pa'y. Ad-damat lang nga rod, ama di tinagbanagan na. Kasla, saan mo nabaliksan? Tama sa sarak. Saan ko nga minamagustuhan ti mo na nga inaramid da? Pinabaliwam, ngam ad-addan nga atrasado lakit nga rod. Iso akastan tinagbanagan na. Masuruna ka talaga. Nagalas, takas laak mang mangkik. Ni, aglinyadan ijay tinga para iti wedding entourage. Ingkamatan ijay tanga. Sana bali at amaw di kami mat ka ni mami. Da kami ti starring nga magnaama pa ni si altar. Kablaawan da kayo, anak ko. Agyaman kami unay, tatang. Kablaawan kayo, ubeng. Sapay ko mata-mataginayon, ti kinaragsak yaw. Agyaman kami, kada kayo amin, adimar ay ti kalay sa amin. Yawis mi, ti papantayo amin ni Jibalay. Sige, kakadwa. Intayo amin iti pakaangayan ti resepsyon. Intayon, kakabsat! Maawis kayo, amin! Kita ang kadida edi kan ana. Naglaing da ngagsala. Kan bagay da nagpartner ngagsala. Ha? Naglaing da ngagsala itira. Isuda man la tinakita mo. Nalalaingak pa ya. Into sumarungo. Mapantamat agsala itira. Artapak day tanga ana. Ayam, di mo pa'y sinukatan day ta high heels mo. Nagngato pa'y matngamon. Anya ko mano na nga to. Maipakita, analaingak nagsala. Takabalak nga isala ti high heels ko. Sabali manan ti sonata. Kabalam ka di pay? Oh, mapanan dali sa kan pay je salunan. Buyaan tala ang ida. Duadala ang matngagsala. Apay nga't pinalakpakan data, dinalpas na nagsala itira. Gapo siguro taduata nang irugi iti sala. Ikanta mat ida iti gundaway nga agsala mat itira. Una, di mat sinukatan ni Lisa ti Hills na. Sapay nagngato. Kabailan namat siguro Di na aramidan no di na kabailan. Nene, ay saus. Naligos ni Lisa kat napatugaw.
naisaltak ti patong na iti simento. Apay ngamin ang nagsala ka, adi mo sinukatan ti high heels mo. Naisaltak kalakat nga rudan. Di na kon babalawin, mami. Tulungan na ako na nagsakit. Nablasamot na ti batong ko. Nagsakit. Ala, kumpad ka kanya. Ay, hindi ka tulagan, anad nga. Madama ti ragragsak, sabalin ti napasama. Malas ka dagiti amin na malas. Apay asyak pa'y ti nakapasamakan tinastoy. Espesyal nga aldaw, naligo sa kiti. Jaksan magkapag na. Bay, ang pakaduan na kanilolang, tamapan kayo iti mangilot. Alaan mo't apanawak dagiti ado asa nga ili. Da kayon kanilolam di mapanagpailot. Besti, diti kastoy. Malas! Kumustan, Lisa? Anya nga tan tinapasamakin ko na. Impan ni nanang idibalay, tapayaban na ti mangilot. Barang maalala ang iti ilot, tinasakit patong na. No madilat ta, ipan tayo iti doktor tapno ma-x-ray. Ket makita no, the fracture ti tulang na. Ay, dinto lang nagananad nga minan. Itapay tamadama ti selebrasyon ti kasarta. Ala, inton bigat mo't lang, ipan mo iti doktor tapno masigurado. Agyaman ak unay kan katom. Mariknak ti panangipatag mo kanyak. Tapat ti anak ko kat kaasyam iti napasamak kan kuana. Ay ayatan ka unay, Tom. Aramidak dagitoy, ta ay ayaten ka unay, Mara. Uray di mo baliksan. Mariknak day ta panagayat. Tipod no apanagayat kat marik na babaan ititigtignay. Oray mamin ado abaliksan day tanga ayat no di mo mat iparik na iti aramid. Ulbod day tanga ayat. Anya nga minti inararamid mo. Amo man nakahihils ka, ingka ka nagsalan. Kini ka akin ni Ijay. Ay, hindi dagman babalawan. Tanasakit lang arutan. Kasanaw, no nablas tito lang day tapatong mo. Kat agbalin ka na pilay. Saan ang mabalin ang mablas ti patong ko? Ado pa'y ti ambisyon ko. Kaya't kung artapan day jay nga ana. Apay adi ka nagananad. Di mo ka dinadlaw, akin at katawaan da ka dagiti tattao, idi na isaltak ka. Nangag ko. Iso ang masuronak, lolo. Kaya't kung ipakita na laingak mo't ngagsala, ngam kas jay mo't lang tinapasama. Nalaing mat ngagsala di anak ni Tom. Uray ka di da kayo, katiraan man nyo mati kinalaing day jay nga ana. Nalalaingak mo't ah. Napiskelan ken adala na ipit nga urat di tapatong mo. Inton maminsan, agan-anad ka nga main. Ay, nakaginawak, idi na ilotak, lola. Naimbaglaengen tanalaeng amang ngilot tinaayabak. Ay, sayang ta sana ka nag-enjoy iti kalaysa ni mami. Kinatawan da kay simbaan gapo iti tsurak. Ita, naligusak pa yan reception. Awan ti aking basol kadagiti napasamak. Saan ka kuman nga agpabasol? Kaya tyo asawan, basol ko, lola? Mabalin mo't amaliklikan dagiti saan anasaya at amapasamak, apok. No, kaya't anaanayas ti pasamak. Liklikan ti agaramid iti banag analaukan iti apal. Wenno maday apanggap. Kumusta kan, Lisa? Awan ka di tinadangran kan ka? Awan tinadangran kanyak. Taawanan ti sakit na, idi na ilutak. Ngam, kas lamang manggag ko ti panangkat katawa dagiti tattao kanyak iti simbaan. Kanti pan nakailigos ko. Anya nga min ayat tinaknakan mo. Ay, sakamat. No, umay nakmadla katawaan. Agawid kalangan. Si kamat. Saan mo't asikat ti kinatawaak? No di kat dagiti pasamak. Kasla siyak matlaang ti kinatawaam. Ta siyak ti nakapasamakan ti kinatawaam. Lisa, di kan agpauyo. Uy, siyak pa'y lang to'y nasingad agayam mo anya. Basol ko ka di,
No nakakatkatawa, tinakita. Mapanak bit iji balay, tay nakitaan no kumusta ni Lisa. Kaduan ka na mapanit di balayo. Ayaban tamat dito balay no kayat na tiagyan dito eh. Ha? Agyan mo dito iti anak ko? Alangan mo't ngagsina kayo ti balay apagyanan nga aginaga po kanyak. Saanan na nasayat ti kastra. Ay na, agyaman ako unay kan ka, Tom. Sikan ti kasayaatan anaam-am mo. Apay, saan ka di anasaya at ti ama ni Lisa? Saan? Linokonak nga rod. Takrot ang mga ramid iti pagrebangan na, kas ama ti putot na. Naimbag man, tanaka umay kayo dito'y balay. Mara, Tom. Umay mikitaan ni Lisa, nanang. Ayan na ka di. Ay, kalpasan, anailot. Mayat ka nun ti patong na. Agsarsari, tadamot itay itigayim na anif eh. Ang jak mo mo, no ayanda. Kaya tiyo asawan? Saan anadangran ti patong na, nana? Saan ka no, kunati mangilot? Adala ka no, naipit nga urat. Ken napiskalan, gapo iti pan nakailigos na. Agyamanak. Kunaklakit din no nablas ti patong ti anak ko. Ay, uray da kami kanitatang yo. Kasta mo ti ipagarup me. Kunamay, no nadangran tito lang na. Ang imbagla ang tasaan. Ay, awan lat di na ngamin aramidan. Nakapasar kayo mait ubeng. Kunak no kung kunalaeng ti ubeng nga nasabat ko nga adda ka no tao dito'y balay. Tatang, nagapon nyo ka day? Di taman tirsina. Umut-utang iti basi ngam di dakit din pinautangan. Kayat yu ti basi? Adda arak nga awit ko dito, ino kayat yu? Hay, nagsayaten ngay barok no adda arak nga awit mo. Ket no agas ti bambanog dayta. No makainuma kaon, maimas ko ti mangan, ken mayat ti turog kao. Gusto nga ron, tintugutan kayo, tatang. Nabati pala na ito, idi kasarmi ka ni Mara. Ay, no nabati akat tay kunada nga ron nga ared-aid. Angam na imas lang tabaraw. No adda pa'y nabati jay, itid mun kanya. Adda kayo gayam dito balay da lolo, mami, tito. Saan mo ka di akayat ti umay iji balay? Imbag lang nga damot balasang akadwan ni Ana ijay. Ha? Kaya tiyo nga umayak iji balay yo, tito? Apay, di mo kayat akabalay ni Mami ijay? Kayat ko tito. Kunak ano dito uyak pa'y balay da lolo kan lola. Madi, ano agsina kayo ti balay? Imbilang kamutin kas anak ko, iha. Agyaman ak unay kada kayo dito. Saan anak kamali ni mami anangayat kada kayo? Nakapanaw dan. Ay, di ka laagbain. Impadlaw mula unay amamartek ka. Dawa tempay laang tinabati nga arak ijay balayda. Arak laeng daytaoy. Agyaman kit dian ni Tom. Tano saan ko asinugsugan ni Mara nga agpaaram ken kuana. Ang mga nuawang pa'y asawa na ngaging gaita. Anya! Tasi ka pa'y tinapanakal. Ay, kaya't mukit di nga adda agpasukmon ken ka iti arak. Di ka katagyaman, tasan asika ti paggatangak iti arak. Ay, may ka kadag iti agrek-rek lamaw, idingimi na ti gasolina. Angam idingimi na ti arak. Awan mo't agrek lamaw. Una, tati arak, tao ti uminom. Ti gasolina ket saan nga inuman ti tao. Jak man amuken ka alaklakayan. Dua pa iti bakante a kwarto balasan ko. Agpili ka, ano niya ti kayat mo karag iti dua? Oray anya ka nagitid dwa, tito. Kayat ko lafta. Welcome, dito'y balay tayo. Manang,
Kunakon ata inauna kamat ngam siya. Ha? Tinagan ko latan ti yawag mo kanya. Kasla sa anak anarwam nga da mangawag kanyak iti manang. Okay, no dayta ti kayat mo. Awagan ka latan itinagan mo. Kumusta ti patong mo? Medyo nasakit pa'y. Iso sa anak pa'y unay ang makatrabaho iti unag ti balay. Kasta ka di? Bayam, siyak pa'y lang ti agtrabaho dito'y balay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo italawas na puluhan. Supapak, ti dakas akababalin. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.